ជាបន្តទៅសូមនិមន្តព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គនិងសូមជើញញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់គ្នាជ្រះថ្លាស្ដាប់ព្រះធម៌ដោយសេចក្ដីគោរពដើម្បីបានជាធម្មទានវេលាព្រឹកនេះគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្នាសូមអនុមោទនានាមធោរតនតយស្សខ្ញុំព្រះករុណាសូមនមស្ការក្រថ្វាយបង្គំ ទឹកដៃចំពោះគុណព្រះរតនៈទាំងបីគុណព្រះពុទ្ធគុណព្រះធម៌និងគុណព្រះសង្ឃដោយសេចក្ដីគោរពនិងដោយសេចក្ដីជ្រះថ្លាដល់ពួងខ្ពស់សព្វសព្វការទាំងពួងសូមថ្វាយបង្គំព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គដែលតែងតែបានចូលមកស្ដាប់ព្រះធម៌តាមកាលាជារៀងរាល់ថ្ងៃ សូមចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់គ្នាទាំងអស់ដែលបានចូលមកស្ដាប់ព្រះធម៌នៅក្នុងវេលាព្រឹកនេះណាទាំងចូលមុនទាំងចូលក្រោយទាំងកំពុងចូលមកក្នុងកាលាយនេះប៉ុណ្ណាស្មោះនេះម៉ោង 9:13 នាទីព្រឹកនៅទីក្រុងព្រីស្បិនប្រទេសអូស្ត្រាលីប៉ុមកម៉ោង 6:13 នាទីព្រឹកនៅប្រទេសកម្ពុជា ហើយណាម៉ោង7:11នាទីល្ងាចនៅចចាប៉ុមម៉ោង4:11នាទីល្ងាចនៅខាងឡុងបិចអាមេរិកហ្នឹងប៉ុណ្ណាហើយមនីសតានៅខាងសាស្មម៉ោង7ម៉ោង6:11នាទីល្ងាចដែរប៉ុនៅក្នុងវេលាព្រឹកនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងថ្ងៃ 2 រោចខែអាសត់ឆ្នាំជូតតោស័កពុទ្ធសករាជ 2564 ត្រូវនៅថ្ងៃអាទិត្យទី 4 ខែតុលាឆ្នាំ 2020 ព្រឹកនេះខ្ញុំកណាត់អាត្មាភាពឡាយបន្តពេលពីព្រឹកបន្តិចទៅណាប្រសពដងគឺឡាយម៉ោង 10 ទៅម៉ោង 10 លើសតិចតួច តាមការពេលវេលាអញ្ចឹងទៅនៅវត្តតនេណាហើយថ្ងៃនេះម៉ោង 9:10នាទី11នាទីហ្នឹងត្រូវចាប់ដើមឡាយដោយសារតែមានធុរៈចេញទៅខាងក្រៅឡាយខាងដើមបន្តិចទៅចាំពេលញោមម្ចាស់ទៀនក៏ដែលនិមន្តព្រះសង្ឃទៅទទួលផាត់នៅខាងក្រៅហ្នឹងក៏មកដល់ខ្ញុំណាអាត្មានឹង បញ្ចប់នៅការឡាយដែរអញ្ចឹងឆ្លៀតឱកាសពេលព្រឹកបន្តិចណាឡាយបធរណាបានកន្លះម៉ោងអីចឹងទៅដើម្បីបានជាធម្មទានកុំឲ្យដាច់ធរប៉ុណ្ណាណាជារៀងរាល់ព្រឹកគឺតែងតែបានបំពេញនៅធម្មទានតាមការឡាយហ្នឹងដែរ ពធនៅក្នុងវគ្គសលៈសូត្រជាបន្តទៀតណាវគ្គសលៈសូត្រដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងប្រອບជាមួយនឹងអគិកៈភារទ្វាជៈព្រាហ្មណ៍អំពីបុគ្គលថោទាប20ចម្ពោះទៅខ្ញុំណាត់អាត្មាសម្ដែងមកបាន 17 ចម្ពោះហើយណាពីចម្ពោះទី1ដល់ចម្ពោះទី17សម្ដែងមកព្រឹកមួយចម្ពោះ ហើយ 3 ព្រឹកកន្លងមកខ្ញុំណាត់អាត្មាសម្ដែង 2 ទៀតណាសម្ដែង 2 ចម្ពោះហ្នឹងណាអញ្ចឹងព្រឹកនេះគឺណាខ្ញុំណាត់អាត្មានឹងសម្ដែងចម្ពោះទី 18 បន្តទៀតណានិយាយទៅតាមផុតវិមុតឡានគេបញ្ចុះបាទបងអញ្ចឹងនៅក្នុងវគ្គសលៈសូត្រជាបសុទ្ធទី 7 ដែលព្រះជានស្រីព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងនៅក្នុងគម្ពីរខុទ្ទកនិកាយសុត្តតនិបាត បៃតកលេខ 54 ទំព័រចាប់ពីទំព័រ 42 ដល់ទំព័រ 49 ណាទំព័រ 42 ដល់ទំព័រ 49 ណាដែលសំដែងអំពីបុគ្គលថោទាប 20 ចម្ពោះហ្នឹងឥឡូវខ្ញុំណាស់អាត្មាសំដែងមកដល់ចម្ពោះទី 18 ណាសំមាញ់សំដែងចម្ពោះទី 16 និងចម្ពោះទី 17 បេដលេខ 54 ទំព័រ 46 ដែរណា
tầm bùa nông phía rất chẳng cho lòng đặc khả nè bó nà phía hà sập buôn tầm bùa xe sập bổ môi để bó ăn tầm đây bộ quà thọ tiêu chụp bụt tiêu đập bổ nắng cứ miền này thà bộ quà ná lơ tầm cơn khuôn anh rứ bẩn tóc bằng áp bụi chôn đã tấy tay khuôn chỉ nẹ sạp xôn chạy con là vô thị bộ quà đầm cơn đừng ca bẩn tóc bằng áp bộ khuôn nẹ chỗ đăng bộ quà nó thay chứ bộ quà thọ tiệp nắng cứ bộ quà ná đè nà pol lơ tầm cơn khuôn anh pro chiết cái đây pro miền nẹ cái đây pro pro chiết cái đây pro trọc cô cái đây pro trọc cái đây hai mơ nghe kê bật to bằng áp kê bật to bằng áp nẹ đặt tay mơ nghe nẹ đặt tay chẳng tới vật phơi ai khuôn anh nàng ấy cứ tha miền nơi ca bắt bằng đầu quân là thò tên nà bắt bằng đầu quân là thò nữa cái nà đang bàn bọn trong sập đài tha chưa bộ quân thọ tiệp tên ai bộ quân thọ tiệp chụp bút tiệp đập bẩm bay nắng đâu tập bùa xe sập bẩm bôi đài tên bay đa lấy hà sập buồn nữa để miền bần lầy bệ chân là sấy bọn trong sầm đài thà rõ sạ cào cạ tiệ rị giáo chạ pa bạch cháu mạch hạ rấy sạ thảo là mạch hạ rấy sạ thảo là à hệ rị cáo à nó tập bấy tăng chia nhia với sạ lo ít tệ rồng chạm tí đó chẳng bọn này này chân quân cha nhận nhom sẽ đáp bắt đầu tiền đó này nhom gật mòn để mòn bắt sang từ tổ phật hàng cái đó gật mòn để mòn một phải cầm đào là cái lại lại đó mà đào chân bật lại mà đào tiền rau sạ cầu cà tía rì rau chắc pa bạch cháo mạch hạ rấy sạ thảo à hệ thì có à nó tập bay tăng chia nhia với sờ lo ít tệ nè pre chia sẻ cái đây mô thả bộ quần na còn cài cái đấy nè sumo còn trừ cái đấy miên chuyển nhẹ miên sẻ cái đây pratna à cọ cái đấy cầm nhanh cái đấy ẩm nuốt cái đấy mình miên sẻ cái đây yên không à bạp cái đấy mình miên sẽ cái đấy khai bạp cái đấy nè chỗ đăng bộ quần nó thay chia bộ quần thọ tiệp nè bộ quần thọ tiệp chụp bộ ti đập bẩm bay nấy cứ miên là tràn viện tràn clear đấy nè miên miên tràn viện tràn clear đấy cái nè đoàn tiền đấy bộ quần na còn cài cái đấy small còn trừ cái đấy chuyển nè miên sẽ cái đấy bật na cọ cái đấy cầm nhanh cái đây ẩm nuốt cái đây mình miên sẽ cái đây khma bạp cái đây mình miên sẽ cái đây khai bạp cái đây nè chỗ đăng bộ quần nó thay chi bộ quần thọ tiệp nè đăng cứ bộ quần thọ tiệp chụp puti đã phổ bày đó đến rau sạ cỏ đến con cải mà nó để con cái cứ mô bị ấy còn chẳng nhận nhau mô bị tô sạ chẳng nói tiền đấy mô bị tô sạ tiền đời xa để tô xạ nâng hơi ban chia thua ơi mà nó còn cãi nè còn cha nhận nhom chăm lẽ khả năng để chạy tất cả ba tô xạ thế lẽ khả năng ba tô xạ cứ chăn đi cả lẽ khả năng miên ca cai xả hao chia lẽ khả năng nè cai xả hao chia lẽ khả năng tô xạ nè còn lần pe na hơi cứ thả sầm đai nơi rực pia nè sầm đai nơi à cà rạ năng ấy cứ thả cai sợ hao mình che khay đàn nát đi, bay từ luôn anh miệt tội rưỡi cổ cầm lăng on cầm lăng soi phần na cả đấy, luôn anh năng anh miên vây phần na cả đấy, có ắt che khay đàn nát để tô sạ cả lớn cứ thả cai sợ hao, nè cai sợ hao, rồi nè năng cà cai năng anh cứ thả cái sầm đai nó à cặp cái để ra cái sở hao tam plau cái sở hao tam plau vi cha chẳng thế nào tiền là rò sạ cầu nè là cái sở hao nè sầm đai nó à cặp cái để ra tam plau cái năng miên cao vay đâm trầm thẹ cao sầm lấp mơ nghe nè đặt tay đôi ca bịt biên đôi ca chịu sẽ cứ đôi ca pro ha tại mà đòn là cho chết à bộ quần khá hình chân nhận nhầm nơi khá nông chuyện đó ấy bộ quần khá ba mình ban vay cái tê ăn đâu sọ tê tiền
miên ca cài giờ hao đó vi chán nó có cài tiền là vi chán nó có cài để bơm ban chê và mát mơ ngay cái thế cái than đâu mình sọc thì nó không chia đó miên sầm đầy để đường chia đó trong nhà thờ miên pê lê bồi gì á tại cái này trong mình chia tha cô khá cứ sẵn xong chỉ đắc được piêm bồi chân là mà đòn nè ro sọc co nè cài giờ hao dông không cho chết một bên nào ẩm pơ hưng xa chiều môi nó nè đặt tì nè cho chất của bệnh phương ẩm pơ hưng xa ẩm pơ hưng xa đã nè đặt tì đôi ca và bệnh tam phao cai miên ca vay đâm trăm thẻ rưu môi cổ tam phao vi cha miên ca chia và tích và đa xa ấy chỉ đâm chẳng thử nó rau sạc cáo nó tiền trên nè con cai nè hay dương mưa tề rương niên sổ chia ta đang ngại đến niên sổ chia ta bồn sợi bò ba sợi cao sa khá để chỉ côn bờ xa rồi bỏ na thắp bên để cả sẽ thầy nâng á cứ cai na tiền cai nè một ngày nâng có thả lư để mọt nó nâng không tiền nâng chi bỏ mát nẹp phong tầng lai chi phải xe pu nẹp nâng không tiền nâng mình tha để nhiệt khang spa may mình tha để tia xa tia xây nâng không tiền mình tha để đây đây mày ao khmer cầm bên cổ rộp spa may cầm bên cổ rộp sầm đây nó à cặp và cái để gia con cai đòi an thôn ai miền trộm sầm bát sầm đom chiang chẳng tư chẳng một ngày cứ lư tầm mặt chi kì đang cứ chia mà nô ro sạc cầu tiền chia mà nô còn cài tiền nè đang phong trong sầm đây nó chia bậc quan thọ tiệp đó tiền nè dân bậc quan na cả đời dân công là dây ta bị sầm may bậc bút dân dây sầm may phải chấp ban đấy đấy kia ba bậc chít cả đời cả hoa cả đời tiền tầm bên chợ đỡ rự pia dân khăn con cài cài sợ hao cho chết bậc bệt nó ẩm pơ hơn xa đạn nẹt ở tây cho chết biệt biệt nẹt ở tây anh đang có chia mà nó con cài tiền chia mà nó ro sạc cầu đây đó con cài chẳng chia mà nó mình là o thì chia mà nó thọ tiệp rồi về miền thua thọ tiệp nó không luôn cứ tô sạ nó tại mà đòn tiền rồi nè chia mà nó chẳng đi chia mà nó cho chất một bệnh phơn nó một pơ tôi chỉ rất pro tề tô sạ nó nằm ở cài tiền nè dân mơ là ông cầm ngay gật xe chia pia đạt tiền chẳng nát tiền như nè cần thể chế bịa đạt tiền còn cha nhận nhom thợ chế bịa nó không bắp cầm ngoài nó cứ ai chế ai chạm bàn á như nè tôi bật mà nó ai lấy vô kho thừa treo vô chùa thừa chi âm bơ à cọ lệ lọ lì lia bờ hơn biển pí ang mi ang prá ang prơ ang prá ang con ang cái ang cặp ang chạ ang trường ang đáy ang về ang thẹ ang cụ chở vác ang một sân cắt cỏ ang sập tại kho cồn ơi chạm chó ang đi mình là o nên cứ tha ang nâng ang mà là o ang là o vấn đề chi mà nô để con cái cứ chưa chật chẳng đến chưa chật ang chẳng nè chưa chật cặp chạ chưa chật vay đom trầm thẹ chưa chật ang cụ ang chở vác ang một sân cắt cỏ ang sầm lạp ơi chẳng thử nâng cứ chưa chỉ rất được pia bom mà nô cài đến cái nè chẳng bàn tô xạ này cứ xạ hào tiền cả là hãy thua ai mà nô cài nha mà nô thông mà ná xa lô tí bảo xe rây khăn ông lô này tiền bạp bạch chết tiền cổ khô nè tiền mà nô tiền tiêu đa nâng cứ xa lô tí bần tên đập bê ná để thua cài nâng hẳn khăn ông cài lớn vì nó mới cài tức là tô xạ nâng à rồi nè chỉ thua thọ tiệp nè chỉ thua thọ tiệp thua cài khăn ông nâng tiền nâng chùm lịch tì mùi ai bật to tiếc cứ bọn thầm đai cà tiệt để giàu tiền cà tiệt để giàu nó cứ chia mà nô smô còn trừ ai nhận nhóm club score pia smô còn trừ thằng thế tiền nè club score pia smô còn trừ thằng thế mà nô đã smô còn trừ năng dân club gì pia smô còn trừ năng bên đây ta cổm nhanh cổm nhanh xuất sai hơi ham khoát điện ở tây mình oi phơi bon tiền tiền cái này mình phơi bon luôn ai hơi ham khoát điện ở tây mình oi phơi bon tiền ở năng cái hà tham mà nô cổm nhanh smô còn trừ nè đôi dương tay dây tha dương tay dây pê khơi nè na đây mình phơ bon hơi đây tha oai kia tiệt như nè khơi ba bảy chiếc nè mon bận ba đây mình đã tiền hơi đi quân tay đi tiết khơi nè xong tiền đã xong tiền hơi mình đã tiền hơi đi quân tay đi tiết ấy khơi cái phơ tiền chỉ mới nè đặt tay nâng cổ tha ham khoát cái mình oai đã tiền oai tiết nâng cái hao tham mình nô cầm nay smoke cẩn trư người ta smoke cẩn trư nâng người ta việt tơ đặt kia phơ bon tiệt tiền mình men mình phơ khuôn ai hay tàu tàu bánh chết chỉ mới kê phơ đấy mới có thả mình phơ khuôn ai hay oi kê phơ ấy có phơ tới ọt đằng ọt chân này mà nô đại sơ mô còn từ ní cứ thả cầm nhanh khuôn ai xuất phai khuôn ai hay ham khoát đặt tay mình oi phơ bon tiền nè ham khoát đặt tay mình oi phơ bon tiền khơi kê phơ bon ham kê mình oi phơ tiền à năng để hao tham mình nô sơ mô còn từ ní cả tiệt để giao này tiền
nên là nhận nhóm club sẽ đáp riêng anh tiện sự thầy đấy thằng nè nhóm nào tham sáng khép sự cái đấy một anh tiện sự thầy nó chia mà nô samo còn trừ thằng nè khuôn ai miền tây sầm bát xe sập cò bảy trăm rồi cô nó ở đây thuê bón đấy ở đây thuê tiền đấy khai ở tây sầm bát nè mình đã đạp bát bảy sầm ma sam phốt mình đã đạp bát bảy phải khổ song sầm bay tới bay mày vây sầm lo mày vây ấy cứ mình đã đạp bát thế tiền ở đây đạp bát sao hơi ham khoát côn trai mình oi đạp bát tiền nè ham khoát côn trai mình đã oi đạp bát mình đã oi đạp tiền đào nẹt sôm chẳng lại tiền còn lạc khe hai côn một tuôn miên mà đòn nè còn lạc khe nè năm tiền sẽ thấy hai côn một tuôn miên mà đòn tiền nè một một tuôn miên thà nay côn trập sầm bát để miên nè nè rư cột trập sầm bát để bầm rong đằng cát miên làng nè côn trơ thay để xa tốc ở ban là ô đời ca phong phải giặt chô côn cầm oi trập sầm bát nè đòn nẹt đặt tay cầm oi tiền đòn nẹt đặt tay cầm nè đặt tiền đòn nẹt đặt tay na ở sao côn trâu rẽ xa trâu sầm bát trâu sầm xăm trâu sầm bát tốc pro thom mà đá trâu sầm bát cana bởi dương che tờ oi nè đo nè đặt tây sầm bay tây bẩn tích mà đom tích mà đom và quăng tờ oi thế việc bàn đôi chia nam bẩn tọp nè chăng nè bẩn tọp mà đom bẩn tích mà đom bẩn tích có việc quăng oi này chăng trâu sầm bát đây này đây bà con oi đo nè đặt tây đã tiền đo nè đặt tây sầm bay tây bẩn tích mà đom và quăng oi này chăng côn trâu rẽ xa trâu sầm bát tốc nè sơn xăm trâu sầm bát tốc hỏi đôi chi khmum để về kêu làm ong ca và tinh đom tinh đom mô về vô một phơi chia làm ong ca mô ban dạng thom ơi phơi chia phơi chia sầm bộ khmum ban dạng thom dạng nát phơi chia plet khmum ban dạng thom dạng ná côn treo vô tổng rap tổ tam khmum rồi mới có vô cùng ru tổ tam sát cần đi sắt cần đi về pun đây về pun đây bản tinh bản đom tinh bản đom mô nó về ban về phơi chia tổng bộ ban dạng thom dạng na côn từ sơn xong trâu sầm bát bản tinh bản đom tinh bản đom rồi đôi chia sắt cần đi chẳng trâu sầm bát nó bao côn nó ban quang quang này chẳng ngàn năm tiền sẽ thấy nó chia mình nốt mô còn trừ tiền cả tiền để giàu tiền mình phơi lo luôn ai hay đợi nom nữa đợi tây mình oi phơi lo tiền mình phơi tiền luôn ai hay đợt năm nên đợt tây mình oi phơi tiền tiệt tiền anh ngày hai tháng cá tiệt để giàu cứ chia mình nốt mua còn trừ tiền rồi nè ấy cốn có phơi tam chân tơ tiền rồi nè mình phơi bon mình đặt tiền ấy oi đòn nè tê ấy anh năm tiệt thật thấy slap tới cứ thả mình ban thiện đồ rộp pret để tê miền bon bìa tây tạ tịch tuổi máu còn non về cơ tập cơ chia mình nốt cơ đâu không tập cua chặn đi rồi tiền nè cơ đâu không tập cua chặn đi rồi ai rương rào nó có về những vấn đề nhóm nát mà mình lợi mồi gì thế gần là thà tất cả cô chân đi nó có mà đây ở bốc trừ bọc bọc châu đó tiền đại xa ấy đại xa tại bê đè nông tiền sạch thay cho chạp đi sạch thị khăn ông cô nó cứ thà tất cả chân đi đại xa xì chân đô kê tạm phụ tạm cổm nó tất xì chân đô kê mạnh ban kê mạnh oi thua ca bê đại kê chạp chân đô tứ kê bẩm bê nà bẩm bê mà nô đoàn pram rồi đoàn pram rồi chặt chân tới có việc pa từ lơ phục mà đai là ban năm tết thầy nâng bán kia có cái oai năm cái oai mà đai là phục nó nâu từ mình để anh chẳng thử nè nâu từ kro sa anh mới tới ai còi mố pe đàn năm tết thầy cần mố khuôn pram à vậy giờ vậy ấy cứ mình prọt cái đây tết tiền việc ban đôi chuyện bay sai chẳng á nè việc ban đôi chuyện bay sai nên nó có nâu lên xe anh tới từ chia đâu lên xe anh tới chấm mốc đâu lên xe anh tới việc đâu ạ lên đôi mà nuôi dưỡng thầm mà đa thì nè thì hai tháp bị ca bị cầm nát mỏ phần khoa cô thong là đai cả ngang cả ngang đai cả ngang cả ngang sợ sợ rằng anh cứ biết bán đôi chuyện bay sai chẳng tiền mụ mọt đôi chuyện bay sai chẳng tiền ăn miên pro cả đây chia mà nốt tê anh đang bên đây sẵn thị đôi à hết tổ cả nè à hết tổ cả cô so lụy bà nắng cứ thà phơ bên đây sẵn thị bị ca đai cả ngang cả ngang mô bị cầm nát mỏ tiền nè khóa bọn tầm mên tên thư hay bê đè cất mô năng anh cứ bộ mà đai đơ xông tiên kia mình bàn tì chẳng có bê lại con chết đơ rô bàm bên xông tiên này con bàn mới có prap con hả là con anh tư rô nơi chêm chỉ vết đòi ca xông tiên luôn anh cho mà đai là bộ mình ai chẳng chêm con anh bàn tì anh có bà lên con cho tư ở đơ xông tiên kia nè rô chẳng chêm chỉ vết luôn anh tư bộ mà đai có tàu xên chẳng tư ai anh ăn thế thầy năng tàu bên
tao đã xong tiền kê nâng anh kê mà đã tiền oi hay kì đánh cốp của vên nà chư khuôn đó là thay tiền anh đang cam pia về riêng nó là ca khuôn anh nói chia sẻ thay mình thua tiền mình đã tiền oi kê hay chi bỏ mạng để xong tiền cốp của vên là xong tiền thiệt ai chân pia về riêng nâng cái này khuôn anh tao kết chia tao cô chân đi miền mộ một việc ban đôi chị bay sai pi ca với pi ca đại trường phân phong nè ai ở viện giờ viện còn khọp bọ cả đây tiết chân phơi oi pi về riêng nâng cái này ba oi paul cơ chia mà nô chân đi miền ở viện giờ viện mình là o hay vừa sủng đai khuôn riệp chom khuôn riệp ban đôi chị bay sai tàu nát có kia phải ở đây tiền nè tàu nát có kia phải ở đây chiều xe khmer khmer ôi từ khơi nhà năm tiệc cổ ma nó tổ sôm tiên cái này cứ rót cho tiệc xe lô la xe dòng phong ấy phong mẹ ở bom bom cái chèn mồ khơi cái đánh cốp đánh cái vinh thôi cái con cái khai nó cái mình đã tiền ơi hay cái cốp cái vinh tiền tiền ấy pe class trao đờ rồi gặp bài gì đôi muôn chợ chợ chấm này chẳng tiền anh đang cứ đòi xa để pe về ria để khuôn ai nhưng anh mình đang phơi tiền bị chuyện một màu ấy đánh cốp cái vinh là sôm tiền tiền là hay luôn anh cơ nông thôn trộn cô nè có xong tiền kia kia mình đã tiền ở hai cái đánh cốc của bên tiền tiền nên là ngày mùi nâng bàn từ căn tiền được bọc luôn anh chăm cầm nợ đó cho tàu mục tiền bọc luôn anh nâng côn tao chỉ chào bọc luôn anh nè côn nó bom mua là sợi dây nâng đại chỉ mua là sợi dây nó côn là năm tiền thật thầy ấy côn nó bom mua là sợi dây tiền nè bao chỉ ta bọc luôn anh bây giờ như vậy đó chỉ ta còn ta sập tổ cơ chiết khẩu hơi về lên chiết chỉ ta hơi ta bây giờ như vậy bây giờ ta chiết cứ tao chiết chỉ ta đó bao chào nè chào nó bảo rót cho tia chân nè bầm ra mua là sợi dây khơi có cái đánh cốp đánh cái vén cái chập anh ăn tiệc cột mà nè nè tổ bò nó cùng nô sầm ram chân tử bên đằng anh đã bia sầm mai sam put bảo anh dương tập ban ba thì mới bia nón khơi bảo anh trông một phe nhỏ nhấm bia nón xù nè bia nón xù tới có và ông ta thà mà nè là nó nè khơi tia rộ nó nè khơi cô ma đè nó lời con nô thùm ram đấy bà nó thà khơi bà ông bán bà ông ta thà mà nè là nó cô ma nâng á bì môn cứ chia nó tiệt thầy á nè ngày đây xa tại mình sẽ cái đây cầm nanh mình đè phơ bon ai hàm khuất nè đợt tay mình oi phơ tiên tiết à lâu khuôn anh sẽ lạp mô cơ đâu không được cô chân đi trâu phụ mà đai bọc bóng cho đa xong tiên khuôn anh ngày nay có ban ngày nay có bản ban tới rốt nơi tiên lũng ba tôi có vết tiền nha cục sống cót à lâu nên trâu côn khuôn anh mình chia oi nếp bẩm rơ nâng chạp vô tục bọc cho không thuộc con nô xong ràm tiệt đây xa tại ba bậc cam rồi bọc anh năm tiết sẽ thay năng tiền ấy cô nó bên bạn đăng tha anh ăn tiệc của má nó chỉ ở phục này nè nè ngài anh đăng ấy đăng chân pedo pre sơ ma sam put bỏ ăn ao anh ăn pre anh ăn đăng hai mua là sợi cô nó chanh máu bạn bỏ ăn xua tha mà nè mua là sợi nè nè skull của má đăng thế ấy mua là sợi thằng asco đây bạn pre sơ ma sam put bỏ ăn prap tha mà nè mua là sợi của má đăng á cứ chỉ ở phục bỏ này ai đăng á chia năm tiền thật thay mua là sợi đấy mình chưa thì mình chưa thì ban presama sam put bỏ ăn ơi mua là sợi đấy nâng vô anh năm tiền của ma tổ ngột tật hay ơi bỏ được phô à ha chết cột cồn hay ơi đờ prạ cổng nọp tới anh năm tiền của ma đờ prạ vậy về nó mua là sợi đấy chọn ban cổng nọp trớp có chưa presama sam put vô anh năm tiền của ma nâng tổ ngột tật ơi hộp bài hộp ơi hay có ơi đờ chọn ơi cổng nọp trớp bên nung anh em tiệc của ma nung cái đó prap cầm nắp trộm khơi từng ao tiền để cọp tụ bảy bốn pram còn lại nung cứ prap từng ao tiền bán mua là sợi dây chưa chẳng tử nè ai presa ma sam put bong sầm đai bật hoa ai mua là sợi dây sập ai yol khơi trâu bình nè ai yol khơi trâu ai che phơi tiền ai che xa sel ai che chưa quân preharotan nát trai ai đào preharotan nát trai giật tiền sầm ma tiền sel chấp bị bên to tàu chẳng tử nung cứ riêng nung nhom nát ma sừng khép sẽ cái đây khay máu trong bệnh viện thà cả tiệc để giàu miền nơi sập hiệp small còn trư này cứ chia cho mua được bao bộ quần để miền sẽ cái đây cầm nay sập sai hơi cầm nay sập sai luôn anh hơi mình phơi tiền luôn anh hơi ham quạt để đặt tay mình oi phơi tiền tiền khơi kê phơi bón ham quạt kê mình oi phơi bón tiết anh đang kể hào tham mình nô small còn trư tiền mình nô small còn trư tiền rồi nè ấy ban mùi tiết của anh trôn sầm đây pa phải chảo
không kia thà đã đè đó nè nè bộ quân thọ tiêu chủng phụ tiêu tập bay nắng pa bay cho cứ chia một nô vật thân à cọ chia một nô vật thân à cọ tổ lơ bộ quân ở tây vật thân à trong ban tiêu sầm bát kê rồi còn vật thân à trong kê và vang kê vật thân à thà cất cất oi kê vì ní rưu mới có cất đầm bay và dây thôn ai hãy tổ xếp cốc chúng mới nè ở tây anh đang kể hai tha pa bay cho tiền một nô đẹp vật thân à cọ nè một nô vật thân à cọ nó cứ miên chia ra nè bây giờ như vậy nó không bị phổ lộ tiếng mô nó cứ miễn chân mình tên đó mình nó ba phải cho này mình nó phải thân ạ tiếng ba phải chết cả đôi tiếng cả khó cả đôi ôi tên nó miễn kỳ lệ anh ấy cứ chia mình nó phải thân ạ cả mà đời sắp ngay chia mình nó đây phải thân ạ cả đa lộ rồi bọc khai khai nè đa lộ rồi bọc khai khai đa lộ rồi bọc mình sát chân tư thai chia rồi bọc sát thai chia rồi bọc là o chân tư hay bọc pra nè đợt tây nè ban tập kê chân tư hay nè để chân bộ kê đo nâu ca cái đau của hai chân tư à nó pa bị chầu tiền chia một nút để miễn dịch đây bật thân à cọ chụp quân nè đặt tay nè bật thân à nó bộ pra ba bị chết bật thân à nó bộ pra của hoa khnê ai bật thân à nó bộ pra nè miễn cell à nó cái hà tha pa bị chầu một nút bật thân à cọ à nó cứ sẵn khép clay chân tư ấy ban mắt chà ray cầm nành mình phơi tiền nâng khó khăn em bị cắt tiệt để giao tiền cắt tiệt để giao cầm nhanh xuất sai khuôn ai hay ham khuất để đặt tay tiền vấn đề mai trả đây này cứ cầm nhanh để mình này mình này thà cầm nhanh tiêu sầm bát khuôn ai mình thua tiền mình lấy bom tiêu sầm bát khuôn ai huông hàng tiêu sầm bát tốc vấn đề mình ham khuất kê để nhà nào thua ấy có thua ta nhà nào thua là o ấy có thua ta rồi bỏ kê vấn đề khuôn ai mình thua anh đang cứ mai trả đây bộ qua để mình sẽ đây cầm nhanh ấy xạ thó sạ thò nó ẩm nuốt sạ thò uột áng nè uột nâu côn để khôn ai mình miên côn là thô để khôn ai mình miên tha khôn ai miên nè sầm bay để khôn ai mình miên sel vấn đề tha khôn ai chỉ nè miên sel là o khôn ai mình miên sầm thị tha khôn ai nó miên cao arom chất ban là o khôn ai mình miên pành nha tha khôn ai miên pành nha cái đấy rồi mới có uột trong thưa away mui khôn ai thưa mình cơ tế cả vấn đề uột tha khôn ai thưa cơ anh đang chia sạ thò thì chia một nốt miên ẩm nuốt nè hay ban phong thầm đây bản to tiệt bó à hệ để co này mình khăm bạp tiền mình khăm bạp nó cứ mình khăm nó ẩm bơ tôi chỉ đất tầng lại cái này ẩm bơ tôi chỉ đất tầng lại mình bộ qua nó mình khăm tệ mình khăm ca giờ tôi chỉ đất mình khăm về chơi tôi chỉ đất mình khăm mà nô tôi chỉ đất tệ nè rồi nơi tì na cái này na có tên đây một bít thưa nơi ẩm bơ tôi chỉ đất tam phao cai cái đây tam phao về cha cái đây tam phao chết cái đây tiền nè nâng cứ à hệ để co tiền à nó tập bảy chuyện này đem mình khai ba nè mình khai ba với Ronaldo ra cái này cả đời sầm bay từ Ronaldo chụp môi khnề Ronaldo miên mà đâu miên mà hai chuôn nơi chung vinh cả đời miên mà hai chuôn khơi cả đời cứ mình khai ba thế nè từ cặp sầm lấp ấy cứ tha cặp sầm lấp mà đâu khnề ai nếu có cặp sầm lấp sát từ lai mờ đôi chia bục quần kha nè đôi tam bịa tia thì cả ấy sầm lấp cho mà ngay sầm pram rồi mà pon ấy nè kê nâu mơ khơi từ ngọc nia nâng cắt cỏ co cho nó mà đào nó cứ thả đại co bật bật mỏ tiền anh nâng cứ thả anh nó tập bảy đấy mình khai ba tệ tiền nè ấy bộ quân khai tiếc con chân đây tôi bây giờ kê khơi cả đó có mình khai đây sầm lấp sạt sầm lấp ấy một ngày nâng cứ thả bát đại bật lạ đôi chim anh nó tập bảy tiền cho nên mình khai ba tiền cứ mình khai bớt tôi cho đất tương lai năng ảnh đấy chứ nè sớp sạch ở đây này và thô màu nó không bộ quân thọ tiếp chùm bụ tì đọc bẩm bầy nè nhóm nà thơm mà rai rạp sầm đai màu hô hè màu nâng nè sớp sạch ở đây nó không kia tha này bộ quân thọ tiếp chùm bụ tì đọc bẩm bầy bộ ông sầm đai nó không vẽ sả lạ sốt nè chia bà sốt tì bẩm bẩm ai bộ quân thọ tiếp tì đọc bẩm bầy bài đọa lê hà sập bốn chôn một ao tổng bùa xe sập bổng muôi đến để miền bản lây thà ro xạ cầu cả tiệ để giàu chắc pa bạch chó mạch chả rây xạ thó à hệ để có à nó tạp bấy tăng chia nhiều về sở lo ý tị nên là pre mô thà bộ quần nà còn cải cái đấy sô mô còn trực cái đây miền xảy cái đây bật thân à cọ cái đấy cầm nành cái đấy, ẩm nuốt cái đấy, mình yên khmer bạp cái đấy, mình khai bạp cái đấy, nẹ chỗ đăng bộ qua nó thay chia bộ qua thọ tiệp, cái này cứ chia sẽ cái đây này bậc kia tha để ông trong sầm đai nhầm pi bộ qua thọ tiệp chấm pu tí mà phay prà tí đắp bẩm bay để nè ngay sầm đai bẩn năng về liệp bậc này để nè
nè nhôm nát tham sôm bình chấp cà lai bạch thô rồi ấy nhôm gần món ao chấm đập bay vô từ tua phọt ở đẹp quật nè bản năng sôm bình chấp bản năng cho hay sôm prokén bon đal prathera no thera krop ang ai chun bon là nhận nhôm bột bò sạc krop khné nè chỉ đẹp là อนุโมทนาในจํานวนบ่อนธรรมเตียนในក្នុងเวลาព្រឹកនេះបានចំណែកបន់ស្មើស្មើគ្នាទាំងណាសូមអនុโมทนา